Laiza ginra kata ndai February shata praw kaw nna Covid ana kap hkrum ai masha bai jem mu jat wa ai lam nga ai majaw, Covid makawp ninghkap tara ni hpe matut hkan sa nga ra na lam, Ginjaw Covid-19 ana zinli makawp ninghkap komiti kaw nna February shata 19 ya shani sadi jaw ndau shana ai lam nga ai re. February shata 17 ya shani Covid ana makawp ninghkap komiti salang ni kaw nna, Laiza ginra kata Covid ana makawp ninghkap na matu, masat da ai tara ni hpe bai shangang shakang ai lam, bawng ban ai hta, maisakpa checkpoint hku nna shang wa ai masha yawng hpe swab jep ai lam, vaccine htu lakmat lawm ai rai tim, swab jep mahtai negative rai yang she shang ahkang jaw na lam, positive jem mu ai hpe san da ai shara hta si gawn lajang na lam, quarantine tawn na lam, hpaji jawng ni hta bat lahkawng hta swab kalang jep ai lam, vaccine htu ai lam hpe masat da ai tsi rung tsi gawk ni hta dingyang htu ya na lam bawng ban dawdan ai hte maren galaw nga sai re. Ya aten si gawn lajang hkam la nga ai masha gaw marai 48 nga ai rai nna, maisakpa kaw quarantine hkam la nga ai masha gaw marai manga nga ai re lam, ling nga ai ni tsun ai. Ana bai jem mu ai masha ni hta Omicron jem mu ai masha ni nga ai majaw, kap loi la ai ana hpe yawng sadi let, mask kap ai lam, lata jahkring kring kashin ai lam, ran ran gang gang nga na lam, Covid makawp ninghkap tara ni hpe marai hkum shagu hkan sa na matu mung, Covid-19 ana zinli makawp ninghkap komiti kaw nna ndau da ai lam nga ai re.